20-minute isiXhosa presents. Molo bhuti, yintoni ingxaki? Uphi usisi? Oh, ufuna ukwazi ukuba uphi usisi? Nanku. Sisi. NgesiXhosa sithi uphi u? Kwaye oku kuthetha ukuthi where is. Iphi inkomo? Enkosi. Kulungile, yima nje umzuzwana mandicacise. NgesiXhosa sisebenzisa indlela ezahlukeneyo njengo uphi, iphi, liphi, njalo njalo. Kodwa ngesingesi sivele nje sithi where is. Uphi umpo? Enkosi. Iphi inja? Enkosi. Uphi ubhuti? Oh, nanku ubhuti. Hamba kakuhle bhuti. Hambani kakuhle bantwana. Nisale kakuhle.